Ka hena ahenba apambagi uhul poklaba haibasisu khwaidagi fattaba miyoibagi magul amakhakne haina balai madude aina fana pharabasu phatlaro yauna phatlaktraba misak adugi mafamdade khudingmak fattabane ut onbane haibade amangbane ahal haiba ahal sisu masaga chanadana thabak tawba kaya amasu leitaba nate chahina wakhal khanthaba ngamlaba matang oirabasu wakal mapung fadriba angang amagi wakal khandana mathong chadaba thabak tawbasu yaudaba nate aduni ngasi watabana mathong chadaba thabak mayam ama tawnaba hotnariklibase ngasi su amuk hore magilan wangubagi yumda laktuna laukhongduna tawrare laklibanina tawribadusu yuna iruja thoktuna lakpaga chap manare yu manamna thainaba mida chahoggadabadawna tawre hek changlakpaga magi mathaki ahalni hek pukminaba mayambani haibado kauthokpa makhai magi warak chetaba machatna mangoinaduna mapan thoktuna laukhong tawre Hey, tacho kam tadro toisibo loi sirabo imung sigi mising sibu loi sirabo haiwane teimo mana watabagi makhol du tarabada mayamba wanguba thoklakle mangolda leptuna hai laklabadi changlakpa yadro nangbo aduda urauga tharauga lauduna leitrasu kok changlakpa yadra haiwane yadene tachaudi selgi mapu oikhrabanina nanaw lairaba sufam numpham khangjadaba amma leiri kaibase kaubikhrene sanai bungo onkhrabanina langlaba yumgi mangolda mangal naina lepirineba wari du tariba bimola thoklaktuna hai wataba pharabasu phatrabasu mase nangi mangda leplibase nangi hek pukminariba nangi nayambane mine ijat sanman tawnariba misak ama kharasu bebar leina thaksi khasi khangune ngasi nangna utliba ngangliba wangangdo icha nupa sing leiramdabadi afaba oiroi icha sing chawrakle afaba ta khangdakle miya mangda thoktuna thabak tawraklabane masida nangna swaisida chaga ngangduna laukhong tawribase imung sibu sitribra karimna bahande wataba zoi ima saklabi teima itaimadi matik leiraba yumsida nganthori nanawgi khodong chadaba singse ushanbini khangdrabanina ngasi aigi punsisina waribane magi nupina wahai ama hairake tawbado khamjinkhre wangubana manawde yengduna hairee wataba iyamba kari taw haibano aibu manaw nuksiba masak khangdaba dahanbadudi nang langani phare aina tawkhiba thadakhiba selmantiknaduna wangangadaba mayambadusu aidi nate nangi hogochanaba iyamba wahaige aigi leiribu dukan singsidagi nangi apamba mahairo mado nayambani inawda khudoloina pirage watabana sauning hairee taso adubu hekta yabro imaga babagana thamlamliba property singse tachaugi khakta nati machanupai gisu saruk yauribane wangubana tapna khume saruk to yaude haiba natene imaga babagana macha ikhoi inida property se saruk chap manana thunglammi adubu nangi khudong chadaba leiba matamda mayamba ama oina aisu nangi awatpa yinglidana nangi khudong chadaba leibado ubagi natro leiriba aigi dukan singsidagi ama panazaro na hairibase mado aina pamde haibani nata chaw adudi karino nangna pamlibasina wataba ayetpa apanba leita hairee tatsogi handak sakhiba hospital do aingonda piro masida yanarase wanguba manawpa munna yenglaga lei bimolana amukso tap oktuna khume hai napanggal watpa nate nasana hotnaduna matik chana ngasi phawba leirakpasida nangbu kari thabak tawba yaukhrage hospital se lauraga aigi maida amuba kali taisinge khalibro itai mi yaurakanune sida ai yaurakanu haibadi karino ha nangi pangangang paksak tawbado ingonda yagani khanbro tatsobeiga wari sanazabani ichini wari sanaringai nupi angangi mathau tadi taningbo oidene hai nangna tachaw hairibado aigidi puroiba
Asuk wana karida soikini haiduna yengsinduna hospital asibu semgatlakpasida nang nongma phawba lakibro ha adugasu hospital sibu piyo haina ilai laina haiba saine nang na si piyo hairaga piba si taw hairaga tawgadaba mido malurabro khoise nang ai khoisibu karini haina khanbage lairoi khoisibo Daima wa yamna ngangnarose natrabade ai khut yaurkani asiba yaunarpas yai kari nangumba kari leitaba mana atugo sitana ngangba nang ngangna mangoldagi kumge tawbaga wangubana magi nupibo khamjile punna nuksichanana hingminaba yaba asida mayambana nungay yaifaba henkre haiba wakhal asida Lining oiduna masado pinthokpa ngamjade magi imungna asum chukchin behelakpa aduga mayambagi imungda hena chawkhat behelakpa asida mahak yu thaklabasu maningtamna ngawgani haibadu kawre haiba magyai mana law khongduna tawrakpaduga masa khara nungaite haiduna leiramba wanguba khudakta BP stroke tawre masa liktharagle watabasu hanna yenglamda chatkhre macha tondun balakpaga mapachanana hospitalize tawduna laikhatnare atang khudakta hospital da chelaktuna mapabu soikhitana bahaiduna kuchen chele mapuroibagi oiriba phibam aduda mamasu lektharagle adudagi doctor singna bimola su yengkhre machil manau anido mathayamna sare tofum khangdaba haibadu oire Hen mangasiso school halaklaga man hegek changba wangubagi bookstore duda changlee dukando chawthokibaga ahen banupa macha khara su leiramle adubu mana hana changba dukan aduda changlee nahangi nupa macha do famduna leirambado hen ba changlakpaga nukmin tawduna mana hana kawree baba kailo siga hen manoktuna icha nupina nobel amatang yinglau hairine Haina Nobel maming yauraba chimatato puthokduna utle nupa aduna yenglaba matung Baba sidi yaujabo ahing chitleridi soidana yaurani loithokiduna chinkhibada ngairiye Oh phare yauraklaga amuk lakpa haibaduni nang sar pabungdi handak sibu laktrabrane Baba sardo handak masa yam kana ngamde haidana hospital da pukhatli haiba phaw matai Ihe kari yoina ngamdabano ne stroke tawbo iramale aiso yamuna di khangjadre Oh adudi bungo ipa amuk chatlage Oi baba laik de yorpaga nachapaw pizarage Hoi Henba mahimda lakli machanupi ahalso mapanda famduna leirambadu ubada Bema Mitsnana Baba Nangi Nobel do ayeng hangche lawba yani haire ine Yagadro nangbo athubagiro yanida sum aina paning tawbane namadi imado manangda chalo libane phare aisu karino mathakning lambane nuksa maraksida lakpada khanawgase loina kangle lambi ni haidana tawrisisu koila thabiba natre koila taibi bahaibado tare ngarang na handane koila tharini adu tawrini haidana tawkhibado ngasina loina lambido kaire Thabidra sutok nidana Yadre lebakse yadre masagi kana bathibada amangata kanamta na unadre Haina changki mapado papana changki baga kol painaramba lembana khanglee Kaino belo nangna paninglina James Lengi Beer on Sunshine do Lembanog laga Ai gawri sabade nang sangde haidana ko chenjeline nangbu nanggadro pabado wata manina chumdro Oh hojik wari sai sina kari thamoro phone se aibu nangmanda call thamo haikibra wari sananingdabagi mari tawba yam manba mayawbasida Oh wari sanabagi matam bibite haibagi wakacherol thasilaiba ibo wari sananingdaba tahalabako matam bite haibu kaino hojik nangai ga wari sai se matam bite bagira hojik Kolse pati kaktatpa adugane aduga kidorba thaba ma leire kol thamo nasana khangna to amuk hori kai thabuk noba nang leise masak ngsidaba mi ama blokpi ga doba thaba khana lemba gyan tare hojiktada nakthораgle aduga hare
Nangise aise block pigisira. Mitsna kumlakte lehembana. Aduk yam sawalaga angang kamay loini nusin aina khallise. Baba na angang shinloine ozawi haibadi pakje. Yam ingna lemna angang singdubo linabiramgani haibagi thazabale. Ado mitsna nangno ozago idana tawbasidi chana de he. Ay hunna bapaglapa macharo nang sa. Nattime. Sum nangi sauduga pairi basin famduga chana de habani. Nupa wayam ngangnarise thamo. Aina nakhondo taningdabana loire. Hoi thamjarage. Ay block ti pirakanu ko. Pigidanabu thamo haribani. Tawnu nupi. Adugumba natai chadaba thabukta tawnu. Nangdani izat mangzadawba. O block pinabase ijat mangnabra haisa. Block nate. Ay imanabasingda waputhakhrabani ko. Kaywa lembalaknare Kashu nate. Sum nangdo mirol hejin khibani. Lembagi wadu tabada mitsna sauna. Hey, maha papi ki nupa. Lemba nokpa themlaga. Kidorage duba. Kuiraroi nangbu yumda pusandawba na so hejin khibani. Aibi horisine nupi. Nangna karigumba aiga kainage na khalasune. Atupa nupa mo phangni kaidudi khallurano. Wa lauthokhrabani ina. Tawda tawramdaw mali lembagi wangang mata aduna mitsna sauna sikak hairami. Nang ngasidagi engonda paw phorokano khangaba. Koldo fatkak thatle. Somda lembaso mathanta wawa laukhaino e. Imungdana henba magi nupiki manakta chakhomda changda e. Mama. Lembina. Moy baba kaidawre. Nasadubu yam chokthana uine. Ising glass amata hana piro. Wari nuksa maraksida lakpasida. Haina chair ama chingthoktuna famthai. Lembina ising pirakpado lauduna thae. Thakpa loirakpada henbana. Hanagi pangaldo uyu yadrene. Loisilakpasina isase. Andakse khangson thabagum khalli. Icha tombide college halakhrabra. Halakre. Makoi babagi thabakto tokiga tokpiroda. Isa phana leibana maruni. Seldi nachanupi nachanupa nasu talagli. Retire matam yoraklabani. Chahi thengna yum panbase kanade. Yengo. Ahum simadi haina magi amamam lepkre. Icha tombisina karam thogaba khangche. Aikhoiso ahal usilla abani. Khanghaudene matamse. Machi mapungsing leiribasini wakal henjina khanjinbiruno aphabata oinida. Hai. Itawa ngubado hospital da pukhatli haine. Karino ne haisibo. Masado yam kanna lehobani na hande karam tawriba. Stroke tawbani haine. Amuktang hangba chatbiruse. Hoi. Hospital daro chatkadoribasibo. Nate. Yumda puthakre haibani. Icha tumbi supurase. Karino tawba yaba mateng kharasu tawbiramnaba. Aduna phare. Lembina loliba chado mayam punna thakminare. Yumse kana leige. Kanasa khumlakte maningdagi police constable aduna chenkhatlaktuna. Sir, ay kuzage. Yumse mi leibro. Hanjin kaurakpadagi taraduna maipak pithoklae. Leiramliba mayamda ubada ithak thakatna. Kana kari? Police constable aduna. Ine Thoibi haisibo. Mani ichani. Mahak masa leirabadi amukta kauthokpiro. Wafamsibo ichana kari akaiba. Ine yaragadi inegi chado amukta hana kauthokpiro. Magi nupina thokraga changlaktabaduda watabaso karino haiduna thoklakpada ure. Leiramlibasingdo magi nupida karino haibagum ingitawduna hangi. Maipakpina ibungobo hanglibani. Matang aduda Thoibasu thoklakpaga mabu ubada pulisingdo kwesinkre. Aduga Thoibabu handcuff tawkre. Thoibana kaino tawrisibo. Police officer amana warido kona ada sanarasi. Kora police station phawbada lingthokpiro. Asi haiduna Thoibabu induna puba hawe. Maipakpina magi bungo ngaiko. Kaino haisibo. Ahigi chana adumna tawgadaba nate.
ꯁꯔ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤꯒ ꯋꯥꯇꯕꯒꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ.